Ubwansu bw'omuguzi. Ine omwancho murigereria ekero kuigwa ensobosobo ningiye gukira asobongo bwao nimate omwancho murigereria imeyeri robo lya busiti toranyara kumanya oborimi bwe ensobosobo kondi tukolera na koletera goika imeya magena yere me constituency ya Machoge borabu imeye county ya Kisii asana mutaliro murimi yomo na nindu umugaka unyariko bagako bimenyense ya semyaka wetania emyaka emerongo kianda asa gutunyara kubaga tutebyanga oborimi bwe ensobosobo ninkigaga ne iri buno ligituko bakwanega nimbwate ensobosobo yemo ensobosobo yiga nero ku ensobosobo ye to guchikwemanya mange na kwemanya mange aso mungu kenya bolre ensobosobo nige korkunga golden berry ene ensobosobo ni mato mwancho ngoligerere kwa nale ensobosobo yiga kwemeri kwa mnya kwanda guchiro chalia kwenda guchirito ke imalia semereti kone rero mangana ni gare to bauti yake ase ensobosobo yesimekire mugondo ekoreire obolimi buna boganeiri tetura sanga mange no mulimi to genda gutubwate se metandao yito ya Facebook emetandao yito ya YouTube na bona botumira SMS gwetera se nambe yera se screen ya ugabu ene tsanga mange imeyo moroboli bobolimi no bonda okoleto botambe na iche Mildred Momanyi litukola chimatatu ense mone nusu cha magoroba mbwatie ika isaransa oike ende tusanga mange na kwemanya mange omugaka sokoro ora tebyango nga ayeningo igaiga ndio ngoro ku Elijah former chief Elijah Nyandika Umanga former chief of Machoge yonse igaiga itore igaiga bona abono igotore omuchione na ende tuli ase emonga ya nengore machin sobosobo kora tutebyango kamugano kawo gakeigora thenga kaikwa chitu gachikurusibo manyibwe chinsobosobo nchego na renge okore mirime poster ku 1956 ngachanga chincha ngasobo obo locational chief po Machoge ngima ngachaga kumanyanga abantu nkugambira tindageti babenchara guseba kibaye babo bagosomera no nyina abana ngachaga kwigere amangane ebo giriga cyobo ingenda kitua nagenda paka Nairobi nagenda Bogikoyo nande nganyonga nanyorire obumanyi boisaine bugwende ntinenera abantu bane bona abantu bane nkabafundisha gusimeka amatoke gusimeka emesie gusimeka endagera ende yonsi asenchera ichilaini kene chirichire straight cyo kubwate kenyo liriko rwa baka moino bone miremeye kona babundisa bonsi pi abande bagasimeka amatoke abande bagasimeka emesie abande bagasimeka gento nkanyora bamanyire nkagenda Nairobi asena gakorire gasi kochukuoya abagori ngarenda bayiko guruo litukeri bagacha kirori bere bakanyora matoka igara amete mono koruri tibaji gotiga gocha bono bantu bakuru Nairobi bande baru Mombasa bande baru Nakuru bacha kogora amatoka iga constituency ya na ya Machoge bono kirori ekigo otake kumanya obumanyi obu manyanga gokimenyete mugunga ki transport choka kimenyete mugunga yokola giti matoke mesie kinyeni kyakirengenjo ekero na bamanyi ngaro bagenderere okorabo nkanyora ese mwana nale okore meremo emuchi amenyete nasimegete ensobosobo isikoriaye ekago kienkoro yarenga nakiensobosobo ya metebu yaiga agante bitate gotena intutoko injena simega indogoria enkarusie mbusurororo ngaja gosimeka enkanyoro nengi yo kumia bonege ntuntaranyoro ne chiro igo tutaraikira sense mu yechiro kero kwanyorete ensobosobo yega kogokyo ugacho gachaga gosimeka ora toirango asomoro bulio bugo chaka gosimeka bene ngora otwerere na kikwa chage gosimeka bakachika bachinyinge iga igo na chage gosimeka akeigo nkarago chikwa maboya ekona ro chikwa maboya linda so muchione nimbwata bangina bane babere bono iri mungino yomo no mungino nde nga ekona ari kuwatira abana bamura emigondo kona bateweti nga nainji go ikantu aremonga bono yombwate monga kurugwabu ekeyemo paka ari mongene yane
nga decide bono ko akora chinsoboso becho ekero na chiete ko borio abantu bagantebinga chinsoboso bechi na mariogo ye pressure na diabetes ya na diabetes kwende sukari ke anyerendera mariogo inkinta nyale gusumikira ntemendro bnere basi ngasimeka bono nkanyora ibono una chisimekete asenge nyona rojo nge kwagara mono nyona bono ngusumika kifuti sana nemo bogare na ege tukura ko chekende kifuti bere basi bono ojo bono onjite nene tinemete odakite nene tinemete iga nakura nyako gasa uchinsaje kigo chafuka mpaka uchiki asemete so bechi andake ogogo chibeke nasari kome gochako chisimeka mo yongo chibeke nasari ama tukalengaga iga chiko ina nasari andi mbole ndikiboga ni nasari go chiko ira mutinyo yomo na ndega kuna chisimekire iga kiro chiame mutinyo 3 lakini chiama nyakomenya wetani omwaka mugima uko nako gasario karioka por mono ichija itani omwaka bono mwaka kabere ngochi igo kobegete na sari mbole nikibuga ni iria mangana amache ngobekora mali ya amache ngobekore na mariogo kobekore ayibichuni na mariogo and kobeka yande ayako akonoria ande kobeka yande ayako aguchi ochirenta bwango soko rubuna bonega obumanyo botaraika anene mono imeriro bari gusinga ngokorwere bune oburimi nande burobonda bose soko ensemo yokonya anda kena kyo kora kwenda gali kweresera gwata ntagete inchiko ciarira liogeri lichikobeka lichikogogera chisoboso bichiagarare anda bange buna litari okorusi liogeri ngotoka lire ngotoka liogori liri bago ciarira chinyeni na liri gusyo nume chinsoboso igo lioko lirindi na liri okora singena na ligo okora ne biyaga bono chinsoboso be chingonyo lichire type anda ke type echi no chimanyete na anda onyogo chimaite inchiri chichi no nyara gototebe bono ese chichiro cho igo bantebe ting be yani ba asena chiete na onyene ko na onyene getabu na chingabora yo chikorugwe chigwa winter cherry Igo chitali golden berries winter cherry chikorukwa ne chinde nchirora bintu buna gooseberries igo ase keras keliye chiberries chibirara obuna chiberries strawberry gooseberries chi golden berries igo bone kene chinga no chire chimochi na chire chimochi abo ekona na nyorega ngo igwane chire kona chiete koliye getabu kerige gukwana igoro ya chinsoboso becho ngakegora bono ga igo kwa bikiri chinsoboso be na sali no taito kuchireta mugondo ora twatebya ngona kyo kwariganyo mugondo bene ilindo mugondo yorokane unga nuri ready gusi no ready kuganyirira ekemerige uchikobe kwaro umugondo yigo kobe oko osiara obuoyo na bora asiara obuoyo chiombe goso obuoyo chimbori goso obuoyo chingoko umanya ko yobosa ekara kwa yobosire basi rende igonga obioro adire ubonge obeke ebirengo muno yosimeka kobegete chinsoboso be enasari chiko batayarega 40 igo chigo korabu ane chigo kina mamuna bona sto otenenega ine nchikumerete nchiyetigoro ochirego chire ma oyo minto yo mutambe ba gotania aratenega tego chire ochirige go chigoro igo manyanga igo chirendire buya anda ke bono kwa chisimekire ga bono kwa chirete mugono kwa chisimekire mbole ndikiborio kora kurolitu kolitangani paka chinsoboso be chike bono ngachiabeire cyangire kobeka matunda tubwanja chiamerense liyemete obeke mete munambegete meteiga buna liyo kusimeka matindogoro mete buna simegete ochibeke chirandere igoro ekogara chiseko kubekunse ochiko chafuka tindagire chafuka nyise ande chikogunda ase ono chigo chiregoro muherore ni munango muna chikoro kana chire bone gendo gekora chaja kibuba munku bali yakirega no mubaso yo chiro munge igo mubaso no rokogera chibalirega no kogera igo chi umanya chinsoboso nchirigo igo chiko nako chiko runse chigoro agar wasimekire naende ochiko seboka chiko ara chiria chiaseboka chiaseboka goseboka chiro nanyanga 3 igongo ikachiri chinsoboso bechiri gwa tuli chiera pimete yatigaragete nino yo bono iga
agase ya beiriga bono nkorenta kwende egende goro kunga li ngoroka ligasi iga nana chebinte biyomire abi kyagenderera igo kunyako kira lituko kunyako kintu kikuru kwa somo nuko kinyambaro pruning kuna koruselia birie bibitakeire bibitakeire byo kunyakoroselia go litukase lituko no kunyako tarira chisoso be chikwanya go chiroselia na ende bono asengenjoro chinyoni nchi chianjete sana chinyoni go chigo chirimono bona chinyoni chinchiri go chana na kiwo chiwakora boti no kora kende yongo te mona nyasanga ki nenche enyoni eni maite ngati bwati obukombe kuremera ani nduto go yendagera bono nje ona go saba yari na nje andigareria otegana bakonya chirietega nje ndigareria nke igona ire no konyete ebigetungwa kyo mone na tungete no bikonyete na nje sai agwete buya senge nyongo ndego na kya go sisene kwa magera ndo chigo chiri chinyinge mono omwancho muri gari chinsoso bishiri mugondo ge gatari chinsoso bo chiacheche ni chiri chinsoso bo chinyinge mono omugako yeruete kegima guchiroseria ni nkoro kyo chigo chirorana na kichingana nabo igo ochigo chimanya urabwateraga bo mugaka turagena sumuti mukake gutukwina sensemo ya kabere no chikwandra gutumanya igore chinsoso bechi ninkikiganiri nando tutaibene guchime mononga chinsoso china kiyokorwo oborendi bongana omwancho morigereria ngagerete no gendete gutubwatia imeyo morobori bo bori minobonda astori no mugaka gaiga asensemo ya magena agendete gutwerera bene igore yo bori mibwe chinsoso anena muno chinsoso bechiga asakorete oboremi asoguchionia taringa ne chinsoso bichichu tokuria ne tokuria ngaguete gakwalire chiera irabu ene chinsoso bakoni ker na ayure isiko gabugwa chinyora elinde kwalia genda utubwete semetando yitu ya Facebook emetando yitu ya YouTube nabo igora bagutumira SMS gutera sina bira sa screen ya ugabu ene ritu yako batogosanga asobwa mote tone sumutu mukakego nkwira na tuli omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kounie chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chonsi nebintu byo gukorera kigosori Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu ao byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbobwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo
Mo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Omwancho maligeria ekero ligere tikobako kwanegega nimbwate nsobosobe ntobu nensobosobe mbese ekero kuligeria yega nigere ige kabire ko rusiko gosege bwate anga ya ko rusiko ni iganye rusete no cheni mate nunyerige tibune korokana ige ko ngote no nichengi wete nyeri ko le senga tole bitiko ya mugondo ga iganto chikori chinyinge tutarachiria ninte tora manyanga obwansu bwechi sobosobe chinga iboko rubwetera asomo ga koyo iga unyarira ko bagakumanya obumanyi bwechi sobosobo nago twera mange twamanyanga chisobosobe chiga na kichiko lendu baka chigwikere gabu asechiro goseba kanyumba mwao kenda kutubwate se mitandao ya Facebook na Ndizi TV News ase mitandao ya YouTube Ndizi TV News na bana nabo tubwate wetera sengu nabo tumera SMS wetera se nambe yira se screen yao gabu ende tunya ko batogosanga asobwamo kono therera ngo nga na kitchen sobosobe chigwato era irega ali na chikobe kwena sali gwatebiri ngoja chire mugondo igega mugondo ga gwatebiri ngoja chire kora twera ngo bene buna gwasimigete litukulitangani na kichigo tira gotira mpaka chichego ikera bono chikira sogotoru butambe ekero kia bwatire ngotia kire kigoika chifuti isato nene usuga wajakire gotora nande chiagenderera gotigoro nande chigoika igoro chigoika chifuti sa yangenye chifuti nyega chiachakire goseboke ikinde kingeni korunse nande chiri asichimu egabitenga bire byachakire ne goseboka na biro bigokina bigoika igoro nande byachakire goseboka igoro chiso yo chimeke yo chigokora gwetani omwaka oyomo kogendera to tukogenda nabya igoro mwaka oyomo ne nusu se myaka ebere kigara asikolengana no bumaji chisobosobo ni gochikoira emyaka ene chiamanya kogota bono nandi kwa manya gochiko chichaka igota tebanye chiakuru mwaka nandi chikorokara byega imyaka ene nandi ngwika chire chigogenda to gochitora bono bono asense menye gabuna chigenda to kobayiga gwatebire ngango nye gusibiru chire gutira kora tebya ngonga ngika kengana na kigo koira kukorenga ni miaka yao konyora kiara ndo chigega no siberete ama goma ya matoke nabo igemeteyo no ligetie kora twerera ngu na kigo chikwa na kigo konyora ibintebi mbara abantu mbaro wao konya nanje bawo konya na kigo mugusiba ekera ngu na kimugusiba kurwa bako mwali kiara ndo chira ine ntambe ekero kwa chijolinga gwasimikire ngenje iyo nabo kugure meteye iyo koyegora kwabekera ini eko atutageti chikwa meranse chikwa meranse nda bantu ngo bari ojigo chafuka wiko chia mere igoro abantu bari eko nendagire kurewa igo chagendera ngenjeyo kwanyora mbe chigenderete igo nabantu kurigia bacha goko nabantu kurigia nabachi besa bankorere me liburuga lisimeka kogendera andake asesemo yuko abwasi kwatabiri uko buruga munanchiro je chire igasira inime na kiyo montara chire mere akero chire ma kogenda bono igari eta kwiroko boko urusio nsemo mali akore magwika igari akwiroko boko bwagera ega ntongere tokurukanga intercropping aso gosimeke kero simeke litoke igoro nsana bosimeka chingende anda ke ase chinso sobechi gatiga igali bageli tikatendo chingali gali na kero ngata ni chibuti sita gatia anda ke nobe kekende kegense bintu buri bituma bogeka aya atokubeka bituma asinara abo se chokia nena isabu abu na simegete chikaratio chikakora buya sana lakini bona ichase ngencho yoko chokina kuruga cha guocha na ichi cha guocha na kieko rangu chibeka kujibekera magoma cyana korara igoro kogenda igoto gosimeka bituma ga ma to gosimeka bituma ma njora simeke gotatike bituma lende to gosimeka bano ke marikenda ima ya ejoga jonyo korageria igochoka no chikunya kwagarra kwa gutwa asensemo ya marwaire
kere gento no mwanya bantu ngonyora tura marwaire onye neke melingo nyora kiruburwaire anda ke sinsobo sobo chira chunchi bwata marwaire nando nye karororo na kyuko yatanga egere chinsobo nchi chiko salika buna na do egongo chiasa bagirigacha bante benga ki beka marioga ya iga aria ko be kuchinyani ekora bichuni na bibi mono mono biko tabi binto binge ebichuni biko birabese ko bekuga bia ndo chiga na kwanye kuririga ndo chisu sane telitonya na bera be obono burwaire wose ya muri burwaire ekaro twale ekana kuringa iga na beka ekomieti kuruma aso esinge cyo gosiba ona anda kintu na makonde nguli bire chiso bechi anda kyali asemeli usande tindo kinga nguli chire makonde tindo yangu egento bono ke kuri mono ne chinyoni yoro chikuri kabisa sinjira ndi yo chikwanza chiko buya no bono ndikande gango kore mirimo ga ari mete mari no chikogwa cyanya kori chikiro gakene ngo igore gaitakeria kwikana yo chikoruka batera tebana kitatura bokombe chikoremera icho chibekira nyasanga chiari kuruwase semoya bantu omwacho murigere lyanga gatono gendera tokotegera omurubuli yega tubwate asugweto mugaka yakunyara kubaga tweresera bene igoro yubole mibwichi nsosobo omwacho murigere totiko bwasubwe gata seni Kyandizi TV oboli toke naende so mugaka yo obwasubondi no bwichi nsosobo unagete nsosobo yerengiye iga nigere nyansuke gima tigaendera gototebya nga kotatiga chinyoni chichimo chandete kigima buna ereire anda ke chinguko nchire getango gichi chinsobosobe chikogendera nchiama echinguko chise ko bachire bigaira ine ko genda igoto ugitega twachita ganda kense abachikoria kuri chikoria miranda gigagera chioma bona ekero ndigere tinindo chamatande ale ekara kunyaguchenchia ya abayiru kora tabia ngo ngiye ko gararite libali anda ke no burwaire wose ya ombori burwaire kabo akia kirega igongo kora kirenga ki ngo sija kirande chinde cyame bona igo chinsoboso beche karo shigo cyako rusi litara be kanonye ne nsobosobo ngo beka kire bisicha bakwaranga maine ebine bisicha be chinsoboso sana ne ko nyara bikorokana bisicha bikorokana kine kiyake ao kerebuse muna bono ganya tadi mu basoyo kanga bano bisicha bra binge bono masoyo chire chiwikire kaja joji satoiga tata besingi chiyo mugaso anda kire kiagarire chinsoso bechi tata beke bisicha na enda si bono wano kurata tebya ngonga obobe bogo simeka chinsoso bose ame obobe boli ogwetera ekera okoro ubulemi obwichinsoso echiro yoka echiro nere chandete tindayenyora anda kechichira ningo kuyibera chire ibintu bunebyo igare ndebono igabano ningitete nje bono mugade mwara nko igoreke buri ngitete bayi mbari goso baima egento yuko yo chale nyoni ntatange kiti ko tange ko ayo chikoli na yocho chante gade echi ko ntikaleli bono obuya bwichi soboso bechiga mborubi obuya bwichi soboso bula bono iga eti matende nugo nkubate omane bure asenge nyoto bwadi echiro bono ngutugutera na monko ira bosonga abu na nyonko ira na shilingi 500 ngakiende ngira na shilingi 100 shilingi 1000 tindi kwira na bosaiga haya igo gutuguterese gencho echiro batarachimanya na ende bono ekero na nyola reporting ayo chiko gwania marwaire oburwire bwa pressure na diabetes bono nkariye gitabu nkagora bono gitabu kena baganga ntabinga nkugwani bira marwaire ayi nkagandira komenta nga ayari no ngura kirendande ekera nande asemyaka yawo mugaka kero ndigire tindo chigaro muga cholesterol ubwate chinguru ikigo anda kera nyani jizo sibi chigarate ubwate myaka 90 lakini yo korokana buna musio musae inchizo so ichikare ko gara ko karamu bono gongo na korosa lingoria bono igonji dingo menga igoro na jingo jikwete chinguru echi abera nyareka nacho ngenjonga chizo so bechi na beya mo machumurigeria niko chikogwenia oburure bwa diabetes ande gotogote bigwa liasa abamanyi ekero uchinso so bechi garo guchiria ekera ngongero takiri goikia na kera ngongero takiri gwetanya sinso so bechi nchibwate esukari nyane ekero kuria oitanye kera ngogete
nabeko nyorokana ndi kwanyorre oborwaire bwe sukari batire kero kwikirekera ngo nkere bukiganirie igo kubwana oborwaire sukari oborwaire bwa pressure una abangina nabagaka esenga kiyiga buno abasayi bangire kurwara abasayi bakeigo kwanyoro musoye musayi kwarwalire oborwaire bwa diabetes kwanyoro musayi kwarwalire oborwaire bwa pressure omwancho murigeria sosobo nero gatiye bintu biria gose amatunda alia agokonya erindo mubero onyara kobago konyora totebenga madini gose bintu biri bigana iria somobere erinde likonyara kobato gwetanga kurwa ase oborwaire oboiga tetonda konyora obumanyi kurwa somoga koyoiga obwe myaka meronge kianda nebere oyo konyara kobaga gotwerera kini mato mwancho murigeria gokumetinga omuga kuri buri na maene kurumo noyo bwekana totebia na nagendera gototebia nga ere buno mugaka na kigerete mpaka bona iga anchete chinsosobo kora tebia ngo asenga njura ngoro yawo asenga chinsosobo bakabona asenga njura nyora ngaki ngani kugwani chire tindikori mugunda ndalieti na bango no isano na ndire tindiko enda echiro ngira nebosa abantu baguchikora nabake asoro yomobo murocheni biyanga ngochikorerete chinsosobo chimbu chiri merete korengana na inche omwacho muri ali chinsosobo chini guchikoreire obumanyi buri igoro mono korengana omugako yubuna ari ngumugako mosomu koigwa tebire asa kore chigasi gocha nabo igo asa esweti amangana yoboremi gutatiga chinsosobo ngokorara matoke ngokorare amangana yechi avocado kigima cha avocado tari echo mwancho muri ali omaete chire kwaho cha avocado go chigoro kwa has avocado ichine chi avocado chiri chibwate avocado ili bwate content totebenga amadini alia tagani ya avocado nere bwate content rigoro ya avocado fat content yego fat content nere bwate rigoro na ndi gakonya aso omubero mwanya bantu omugakora tebia ngo bono yakire bono ase oganeirie chinso so nchira na rachibwete inse chinso so cyanda kina kiuchi kwachikora etaba chogatirende uteyene ngimere igombu yere kento kene ngai kuneti kaya gureiga igo ya gwasenga njo yaro kakurura nabo koibeka se ichinde kai kento ngere ntara kuboria amangana yuboyo kurate byango na kyugusialira gose na chinsobo sobo chikonyoru ubuyo obuyo ngo ntubwate chiombe ntubwate none chi boybo chimbori no bwe chingoko nabo togusiara iga nabo togusiara mega tuamenya kuburuga basi nabo okore merimo bia nara no bwate bakachingurwe anda ko boye bwechinguru na barongo siara bole mugondo gaiga bwage tekende otebonga boye michene nkiange tekende igo ege kakena na kyukwire kwa go sogusiara butambe we na kichi ya turusiara butambe yogo siara ngakigete nyuma yechu ikisatu iga wasiara mai ikisatu wasiara na jira yandere komenya review gusimeka litukolitanga likwatete kwa rusire kurwe nasali waretere gusimeka anda kega igari uchi gusimeka lyogo ke bitukoro gose bikamago ngo bekoro boyoro mboyo kyo ngo bega no DAP to gusimeka litangani yo no gusimeka litangani DAP na roko beka rakiri garo chikonya kora magana top dressing ko beka echi animals bwa nyumba totebe bwa nyumba iwa nabo buya nabo strong nabo bako libya go bwa nyumba bako libya kigima anda kenande nkiora totebi kuikiraga iga obumanyiboria bwatigaire buri taratweresa bode gento ngiringa ki onyeni bwato moyo mube kanga na chiyire ngenda ko kuriye gento ngojikoni bono bantu mbara manyanga nimbwate chinsobosobechi bono muno mwachirega manyenga ngojikondiga limure echiro yomoko basane bana matukonsi bono muna sokora ndreta gotwerera igo mwanchungo ligereria ni manyete ngano na inogendete gwesomia kuisaranse nyomba mwa gabu libuli liuga netikubulia ende sokora chikotoiranaria atotebinga oboyo urimi bona kibakoru na boko ritoma gwetera sina mbigera se screen ya ogabu tetoragena somo timoka kigo asense moyende ya kabere kotogo cha sense moyende ya gatatu na chikoto tebyanga ngaya ko inchi sobo sibichi ya egochi mbara biwali iko bago chabaka mugondo nero gochira na kyago chitora na kichikotoru na kichikorokana e machine yago agotolera gosena koboko watera gabu tetora na somo timoka kigo gara utwate se mitandao ya Facebook mitandao ya YouTube na boko tumera SMS gwetera sina mbigera se screen ya ogabu elinde liyo tunyara ko batogo kora elinde tunyara ko batogo semanya mange imeyo murobeli bobole minobonda ero nasoma tumaka kigo ngore naturi Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakubonekerwa ndekerene nagukurengera kibice cinkiya nabwo igo cinkeno nukukigima nabwo gutonyora asorogonko bw'ogusi niji kaunti citoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori n'ekinsemo kindi kinyinge nigo gutonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onjore ilio yao igo iko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomugusi. College ya Tenacious Hub niyo igurite imirango yaye guciye bari batagite kwegera ubu bwenya bwo gutumika imetegeke gusi aburukirwa bari babwate alama yedi nabo bagosomera imirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari babwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomya bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyukumanya mange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gusoba kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere nabwo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenacioushablecollege.co.ke. Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. Toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorero bokoleri borobuya aseduka ya Villa Valentino woko koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au buna chikeki chimeyega ye nyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asoko tutarira samaga chauru complex yogo toka imeo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cyuko belia mache, DVD players, chi machine cyuko gingira, ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omwancho morigereria ensobosobo nelitunda ligwansa kigimana ndirigo ligo tiokabuya ekarora se ochemba kamogondo gaiga kumugaka ase omugaka mulimi gweche sosobo otenoro nigonka gerto ora igwe chigo tiokabuya bakanda ke igunga go gwisara samogondo liero bako igunga bano chagwisarire kurende ichi sosobo chinigo chigo korwa asense moyo bonchoreria omugaka igago chisimeka igago chioni taringa ni chiakuria kuri kiero go chiri chinyinge mono tigara twera bena asense moyende yagatatu nande yo mweria tutebinga ngakone lichi sosobo echi na kiago chikora
anda kara debige korona bono iga na kinsobo sobechi anda ke abantu baguchirera tubwote se mitandao yetu ya Facebook mitandao yetu ya YouTube na boga nabo gututumira SMS gotera se nambira se screen ya ugabu ende tinyako batugusanga asobwamo imeyo morobori obobole minobo nda sokoro kora tutebia ngonga kinsobo sobechi ekero kurigereria ege korona bono iga kinsobo sobechi riche korona njiri kwa meli jiri to gwetanda kana ne mete ime kwanyora kwali kora tebia ngo kinsobo sobechi ne chikere chika na igure yamo nigwetenge once tebu atika borokali kare mono kora tebia ngo gotena bando jenga nechingi yachire egento njana gwatebia mo bisankeri ngaki tikibua tindanyora chiro egento kengeto bwa bana nga echiro nga nakwana bakunya gochaiga kuchiro mbakondigeria ekugere chiro bono nkuirira omuntu busongaria namoa akapaketi gaichirega namotebinga okubara manya irenga chire twabara iga twamatichire namotebikire byasingana orange lakini nje bone commission ngo kwa byasingana naiga nakugote ongoneria na tiranyo nake sokora sesemo yechiro tutarika sesemo yechira sogo chukwanira anena mundu chukwanira umwanchu murigereria ende nerarore efaida yogo chakokoligiba kamugondo kwa ogaiga onyore chiro andake naibu no mugaka omanye obuya bwo okora obulimi buno bonchereria kora tebyango kora tuirango karake imyaka erigwa kinete ensobosobo nkiyaga konyire nande ensobosobe igo karengo sime kuchia lengo nyore to muntu asimegete ekarugwa kinete myaka eria okwa nga basaibu nabono getore kora tebyango nabono igo chiare komera mugondo ega mire omente komera kwanya ekinde kimete mugondo ko jigo chirusiga kwa une jingi yachire ntwale go jionia ekine chinga bono yo jigo kumetiga ngende twacha ko kondi insobosobo igo kale nabono iga totebe kale igo igense arenge engiya gigera nsobosobo njale koniwa igo kwale konyore mereti kwalia magana yera igo era igo lakini bona karucha chete ko pimu na basi ngitari yani asengeje marwira akira mange yo chanyole kana tinga ndo chingo konya kira marwira ya akonyo bacha achande abantu nka igo nakiye kora bona nka kora ngaki ngateba nka kemento mukinga ki ndakora jimeka ngara jimeka naboji nonyanko bagone likinyinge nkogenda jire nonyanko bagone likinyinge nkogenda jire tati bona nje nda nkonyora asara njiri gopera mugondoro njiri usira mugondo omwancho murire ino mugaka umanga kurwaga iga magena uyo gotwerera mange na gutumanya mange ikuru yo bulimi bwe chinsobosobo tiara tutebya ngo nga chinsobosobo echiga na kichigo torwa kuri mugundu gaiga nande nga ngo kugura chinsobosobo echi andaki go kubairira useni go gocha kwa babacha baka mugundu bali na kichinga na baira kora to semyanga andaki na chinsobosobo chigo torwa bono yonko beke akondro kite mugundu ngobeka abantu mugondo bantolera igo nabaka na kibesa nama yo chirosi buya ekiri kirumire kinyoni na rusyo natiga kiri very clean choka pasi na kingo ngobeka bichi packet na irira abantu yonko moirira iga na motebinga kibaro manyanga irenga kire yoko ondege to ni iga basi gukura iga commissioner yanda aja kwa nichi basinga naiga namutigera nairana kono gongu kumuire chinde nanyora oni kiriji ndangani onga kiriji ndangani ekora kumuire kere wiki sokoro kere wiki be wiki yera tana ndi wiki nande ngoiro nande ngoirande igo sinsobosobo chiro osikanyora omoguri okere wiki ara no bwate enibo kere wiki namongo muirira mina bono mbanda batinga ki ngabantu bali bako babwate chichiruka kinene mna baindi aba ngango ngokora bare lakini tindanyoronde nalo nanjira kwatabanga muna mukuna gocha buya ne mukombori buya ndaliko abisa mukora bori abantu abube na tubanyore asendagerere gotoka tigato negotiate no mugori oyo muremi oyo egara bakubaratira kire wiki ngobairira bono sokoro oisikorire nsoso ne bwati gesabonyane anda kekero kugesa nura abunire gaiga gosigo gotwe yeme ya ngutwe yeme yongo twira ojibere bona iga yongo twira ma iga
igo gutukwatiga ne kwende ya ena te kirigento iga yaba gotu na ate kirigento ewa anda ke kero ndigere tige genso so bonere gaiga inte tora ante bianga no mumanyi enso so beiga ibwa to borwaire gosena ya netegete gotoba eigetegete gotoba yekerete gotoba ekonya gosambis korusa bono eko bie ya etora tese yanga ya bono anda ke aso ase faida yo mwancho mulire bwita Senkandizi TV enso so be ekero kwanye tule kuru mugondo ige koira amatuka 5 oka paka 7 yasoka ande tuatu nande asa matuka ya 5 gose 7 yasaleka amatuka ya iyo na ari kuira yamenye gutuegwa igo mwancho muri no igwete nga kere wiki ngonyoro ri chinsobo nana yo gotata ichisaleke gokugwa chitwereri gose kugwa chiona ligu asa matuka inse amatuko 7 obwanto buchiri ekero chiranda gose ekero chiri inse yo borendi bwe fridge gosasa kendu osonye kuwatiga korokeri chinyonga ali ense mo igasara kendu osokugachira chinsobo bego chigoira amatuko 5 oka inse yo borendi obu wana gana gotubwati ende tukumanya obosemi oboiga nande bwe manya mange nga chinsobo bechiga aso mugaga tebiri nyechiro anere mone gento kimo cyane tere chiro ine ayo muri ri siko gagu na kiora konye omugako manga korenga ne miaka yae anyore chiro anene mono gose oche bakabogodu kwae agosomye na oche ko bori myoboiga nekero gwachire ine faida yae enderia amanyenganere abantu mbale bamororire bamanyire nga obuye bwechinsobo bombororo omugako ratweresera ngo ora tutebya ndakeigo obumanyi boli obwate boke boli bwatigaire igoro y'ichinsobo egento keringa ko chisimegete koikonya guchiringa asengencho nga igo chikoranda koikona guchiringa wali jamagoma kwa chiringera iga nalio anyore libaga so guchiburugera ebo igo bolendi boli bukaneri no konya guchiringera kiro kire chingiya tingo bisa no nyanchiranga basa buya chinko kikongokia njara te kondi na romo sokoro kobegete amasakara gete nindo cha masakara kuna koiruka iguralia anda ke ina ya gasti chinyoni yago seria enyo akubuga kabaga enyoni ko yugo ko mundu yugo ojugo konza te neske akro begete yugo lakini chiko cha kuyemanyanga amaja ingane mbego kijirukia bono jugo nande jigura na uya nande jigura na chinsobo ndakikichi kwende kusimeko nembura gose no mugaso nembura Chanchi tembura. Una bona yego buno momu gaso irege kigetamba na botira hanyoro bole maruboke. Njiko mera. Yani njiko bwata. Ngo bona gato gusime gachirinke. Ya. Ono egendura akore kibeka chire cyo kiga chire yo chigorosho botu. Orosho botu ubugate uganyembure etwe kumaye gusime kase nasari. Na gusime nasari yerute kuruga na ali nese machine ali. Gusime kumugolo manamano. Ana ke chin so bechi. Ese me yena sali kwaranye kwanire ensobo sobeje iga na kyuko nyora uchibeke nasali igo kuomya igo kubeka bunere iga chiame kere ketatiri kora tutebya ngake no isako amene kuomya mbuya no tomya mbuya ega kora kubeka na nasali iyo kubeka otan kubeka nasali iga obwaro buno bwa inchi sita Njisita iga. Iga buga bona. Ege kogere egente kaiga yebwate mbusure nyingo gukumya. Eye. Ma. Igo ya mo igana bere. Ebwate chinyinge. Ma. Jine chinzo ba. Chinta tare chionsi. Chinta tare chionsi. Ira chikomera. Igo ogo chitu kwa chiomi kwa chisimeka. Ndagere ngiye. No nyoni ni mama iga. Muti usime kankana ne jokori wana gotatiga gosime kange yugo ikotaro mugako manga akwembusuru mugako manga na bagotebya ina ragotebya se bono iga tiga ndra gotusemya mugaka kora tebya ngo sokorunga emeteje kwikiri yagota ekari yagotire na kinando buko chaka bya nande gutenene oche oriye se yagwa iga liye metende ndo teneniyo teba se nere gotiyacha yo mwago mungi anda kembure linko affectir go senko ngo gerere chinsobo sobechi nchigo koli chia chiruke chiaroke chiri chion speech bunze abachiko embure ya magena ke embure nde yose ya magena
wekesa likende yonsi ese bintu ebitogosemeka akino yibona enda ikikosemuka bwangu ama muna makaji mali yeliga turibone mune ajakire kurua ligelinga yandi ajakire soboka ma kurua nsa mu ikikosemuka bune je gutira ikikosemuka ikikosemuka bya sana tiganda kubuli swali limo sokuru mbori tu ngige kogera chinso twe chitago tu guchichigotobera nyumba guseya ndaki ngora aturi cyache gotobera nyumba ya akarona tukuruga yonko ojo nyumba mwana ali kimesa nyangwa waso nyumba ali kimesa kiralia kotokaranza no moina twachaka kocheki chingi chuka chitaro mine ne kinyoni na kitoko pake kitaro mine chibere clean emune yo bwatega nane ndurgo koranga ki nduruji oliko chirusi kwa rusirigo otote yanga nyone orinero ori ojikonero kurusi bona bono mugaka anisiye taikeyemu kurarwa ngobo semya guchumurira litugeta senki ndizi TV omwabo semya nkamanya ninkiyaga niri gusimeka ninkiyaga niri kumanya aso gusimeka gweche sosobo bono kene ngenda motebye utatiyo kumatebi naki nchibwatie nchara nkinatebera nchibwatie nchara onyenko gende chiro ne bana bane nyenko gende chiro kere wiki nkonyona libesa chinke mono ndarushi bosongo kona gendo elefu kana na jire bosongo ga ni tukuna genda chinke mono ndarushi na yo chinke ga yayi na bonda abakonyongo jari chiri bubero se jiri bosato kere wiki yo ibone jalero njarate ina bego isaine buna yo bugaka onyo ale na mabere iga onya kunyu ngora igo na bone rego lakini ndanya go segete anda konyo muntu batete gugutarira seguchi ku kori biashara kura mutebya ngone kiara konyore ta konyora onye ta kuire simiyane esimiyane nere eranyore akomboriga norenga itukogete ya itugokiore ka mbende mbinchichirirorio namatebi ritukondeka itukogete ochiche kora ngunya okora bante gasi bunande iga yangutumika sana kutumika sana nabantu mono igoro bole myobu igoro ya mangana akenya bunare eko na bere councilor nita na bere chief na bere councilor na ende bo na koribi ikiga singo na kwandinga binte binge gokora sokoro bono iga buna turigere ti uchumi gande tokobe nkomu kotatiganira gutatigaye uchumi obole mina bo ona bo bwate uchumi ya Kenya obole mina bo konya uchumi ya Kenya kuimukira iguru andake ogokani kwa gucha serikali anne mono amangana ensesemo ya matunda una chinsobosobo ogani kwa nguru kicha serikali nti onda tebena ki serikali tigekora ki ebe kabantu bagwenda kuvundisha abantu kuno abantu bakwerenda enjara teba se kubaria na ende enye kunyarekana baba tebinga ki rende megundu ine iga oburendi bole iga mu baboro ekina kinjira bwata sasa muyeshe sosobo nuganye serikali inyari ko bagego kusemya barimi basimike kinsosobo asesemo yo bonchoro no to iresiko yense usego guse bunaye bo nuru monchoriria nugane ti abantu bache bagokuguria nuganye serikali echesemya abantu no ali chisoso echiaga ndisiko yense nande ni rutengene basemi bonsi ege koronye kwegurende mo bisanya kwegure nga nkugweni chire oburweru bwa diabetes na pressure nkikutikira tosimeka notikira tosimeka amarwera yagoje boirega anda ke sokoro kubune miaka ya wiri gana ndio uno gwate mumanyi wechi nsoso anda ke kwanyolire gose kwasemira bantu babiri batatu kwabe bekira inse kiumbe baruba basema ni kugenda iguru yo boli mibwechi nsoso ekina kindanje anda ke wanya okora utara konye turakora ni bwata bantu ngona wasemi ngona wasemi ndabantu rabo iganda ke ase agaiga sokoro magena agaiga no bwata bantu babiri batatu kwasemiri lakini abange mbariko ngenga bantu nesemati naba muchota tega na basemiri na bande mbale bagocha baburiyo ko nganga kiyo kora nkoraiga tini kubisa monto nje ndiye mono sana sokora sogoto semia na gutumanyia mange kora batebya ngunga enamba ya oniririe enamba ya nega 0710 928 362 irolera 0710 928 362 Elijah Omanga
omwancho murigereria koigure muna omogaka Elijah Omanga omuremi w'ekinsobosobo gutathika kinsobosobo kyoka no muremi bw'ebimari bindi koigure muna nyarako bagago twerana gutumanyia mange twasangira mange imeyomorobori bw'oburemi no bonda asanya nyarako bagago tebenga kinsobosobo kigusimekwa oburendi bwaye bakatwikire ensemo yo mwerio genda gutubwatia mitandao yetu ya Facebook mitandao yetu ya YouTube namba yetu yesiminora se screen ya ugabu nabo gutumira SMS onye gutete ngutandika kamugondo kwao aso tugete tugo yao nabo ngutarira nayo nsiriga gwikiraniwa ekero gwatumire SMS gwethera sena meyera se screen ya ugabu ene lingo tarira na kumanyia mange igoro yoburemi bokorwa imeyeriro bali turia gusi genda gutubwatia nabo igona bokwenda gutubwatia ende tusemania mange imeyomorobori yegabo buremi no bonda okoleto butambe na Mildred Mumanyi butambe litukulia Jumatatu ensemo ine nusu wekanga kire naende bye bye.